Kamu satu tuh dengan sapa hari ini keluarga? Onyong, Rustam. Di mana? Bank Papua. Bank Papua. Terus di mana? Ini di Bau-Bau. Di Bank Indonesia? Iya. Dia pung nasib bagus sana. Iya, iya. Syukurlah. Ini Bank Papua, Bank Indonesia bagaimana? Husni. Ada Husni, ada pemain Waihong tuh. Oh, ada satu lai. Yang pende-pende. Iya, betul. Jadi beta ingat satu kali kita main di Tanah Rata. Kerusuhan, kerusuhan kan dia bilang. Beta bilang, dia bilang, "Abang, lawan." Beta bilang, "Mari, ose biking dolo, ose biking katong sakarang, mari." Patah. Sampe sepatu talpas di lapangan. Beta bilang, "Dolo-dolo ose biking katong macam bau di lapangan bagitu. Katong mo maju, ose kasi bola kalapa, katong pasti orang nau-nau di lapangan. Mari," beta bilang, "Mari, mari, sakarang ni." Nasib bagus. Ana mati, ana mati. Dong tau diri seng bisa lari. Iyo, ana mati. Bagaimana yang kuat itu? Itu sama, dia sama carita. Dia tu tangkap ikan. Dia tangkap ikan, dia bilang kata, dia bilang tangkap ikan e. Ini saya, oh, kacil, dia pung mata. Dia pikir dia pung badan jua. Mulai, mulai. Wih, pake ini lai. Pake ini bisa. Wasit lawan jua bisa, wasit. Ini pula lebih capat. Apa itu? Lapangan di mana? Kalau lagi di mana bisa dapat? Lawan tu baca, lawan. Lawan tu baca, Kak. Ganti, ganti, Kak. Palang-palang sa, Rijal. Bagaimana caranya pas bikin kira darah-darah? Bang, teori dari mana lai? Terpake lah semua. Semua terpake lah. Beta kira ni Laskar dong bicara orang batul-batul, padahal dong bicara parlemen. Beta kira orang jenggot ni bicara, dong bicara batul-batul, padahal dong bicara parlemen lebih kuat dari katong. Beta kira pada lebih kuat. Di Jakarta itu ada satu nama Pak Imam. Jadi jaga orang gandeng-gandeng dia. Jadi orang jaga bilang buat dia, "Pak Imam, pemain tu orangnya nggak pernah putus." Lah, Pak Imam Itu yang kalian. Kalian tidak tahu cara pukul. Ada kan pukul dia pala. Apa tempo dia putus? Kalian tidak tahu cara pukul. Saya tahu cara pukul. Saya tidak pukul. Satu. Tapi malam itu kan memang seng bagara. Malam itu. Iya, Dudi deng seng bagara. Mas Didi. Apa sebelum di itu belum? Sudah. Sama-sama. Beta deng Didi lah. Dudi, akang cepat kaluar di YouTube. Oh, iya. Yang ada deh. Iya. Dia potong-potong bola ini. Dia potong-potong banyak. Kata Rijal ketemu ini, dia tunggu dulu, dia tunggu Rijal ketemu satu laga, ting, dia malah. Iya, masih capati. Dia potong-potong bola sadap. Ada sekali katong bermain, pemain selatan. Pae, dia tar smash. Jadi katong smash, dia di blakang sandiri, yang dia pung tamang ini bisa parserep saja, tarus apa-apa, karena bola. Katong smash, dia kas pale bola tinggi, dia. Jago. Ya! Sudah cukup sudah. Yang ketiga bisa itu. Gerakan. Tidak masih. Gerakan lompatnya seng searah deng bola. Ah, ini kaya pasaran Pak. Momennya salah. Kaya katong dua lawan Mate deng Haji saja. Itu kan bola repak. Abang ya, weh, ini ya, orang ada undang nih. Lah, katong bikin cepat-cepat. Ya, cepat-cepat. Biar cepat-cepat. Masih satu sama aja. Bapa Rum panggil beta par hari Selasa. Ah, hari Selasa. Seng, beta baru pulang dari Saparua. Oh, iya. Baru maso rumah. Lah, Jumat beta lupa lai. Saparua su bale. Hah? Saparua ni kan katong yang tinggal di sana, weh. Su jual samua. Iya, seng bale lai tu. Saparua deng Iha. Iya, seng bale lai, eh. Jadi, siapa ni? Abah Rusu kan di sana tu? Iya, samua. Dolo. Iya, dong samua di sana tu. Bami dong samua di sana. Sorry. Bola out, eh. Out. Jauh, jauh. Nanti tadi kan udah lewat tuh, jam, waktu tadi jam waktu, kalau ketemu. Mato, sini lagi. Mato. Wasit! Di Ateng malam-malam tarang ja, bagus. Lumayan, Bang. Ada memang ada berapa lampu yang putus tuh. Antu seng baru kan, dong pung kartu kan warna merah. Wah, salah. Iya, warna merah, dinding juga warna merah tuh, jadi memang ya, kalau mata salah-salah juga kadang-kadang seng lihat. Baru kartunya kurang bagus saja. Ini dia pung hijau kurang kental, musti hijau karas sadiki. Iya. Pantulan tuh beda beda. Nah, gitu. Juga ya begini. Iya, begini kan. Baru bagus. Begini kan memang supaya cahaya dapat timbul. Lin Dan sa dari mana ada kalah? Lin Dan kalah? Kalah dari mana? Kalah sapa? Kalah Cina Taipei. Oh, bagus memang. Iya. Padahal Axelsen main deng. Kalah. Dia menang pertama gampang. Set kedua dia seng sabar. Iya, betul. Set kedua dia seng sabar. Ini Axelsen. Labe-labe Ratchanok Intanon deng Carolina Marin, labe ancor lai, Bang. Carolina Marin itu su 18. Ratchanok Intanon masih 14. Iya, dia dapat. Dia ikut sampai. Dia lawan, anu. Tapi Intanon tuh dia paling sabar, eh. Sapa? Dia Intanon paling sabar. Sabar, dong seng gampang-gampang mo bunuh bola. Tapi musti akui, Yamaguchi, Yamaguchi. Ya, Yamaguchi bagus lai. Akane Yamaguchi. Itu bagus itu, tapi ente musti akui, dia punya ahli gizi, ya. Ih, dia barang daripada masa bagini bisa jadi kurus tinggi. Kurus, hebat, ya. Dong punya ahli gizinya. Apa? Jadi dia kurus tapi tidak mengurangi kekuatan. Iya. Kan susah itu. Kurus tapi tidak mengurangi kekuatan. Padahal dia paling basar tuh. Dia pung pipi gini. Ini mata-mata sa seng dapa lia dulu pertama tuh. Hebat, eh? Mata cipi. Mata cipi sama sekali. Wasit, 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 cukup. Wasit cukup. Penonton di sini. Oke. Berapa? 20. Cina jua su abis, Cina. Dua ke satu? Satu, Bang. Satu, menghina satu. Apa? Hari Sabtu. Iya, Sabtu tuh. Iya, maksudnya dia satu. Iya, tapi kalau kecuali ini, kalau kecuali itu. Wasit, tegas, kalau tidak usir pemain, wasit. Usir dia. Apaan? Jaga bilang bos bagitu. Tapi bikin boleh, bos. Boleh deh. Iya, kalau out dia ambil. Yang malam itu. Weh, out. Bos taruh bola berapa kali kan salah langsung, salah main. Haji Adi. Abis itu kalah lai lawan apa, Iwan deng Deco. Dudi deng bos. Iya, bos, bos yang haji. Dia pertama kan lawan apa deng beta. Eh, ada wasit. Wasit turun, wasit suruh turun, naik yang jadi wasit. Rizal kelihatan bagadang. Hah? Nonton tuh. Bagadang. Kan tadi pagi hari, tiap hari olahraga, apa, berenang. Berenang dia? Berenang. Di laut? Iya. Iya. Di Islamic Center tuh, belakang. Islamic Center. Jam 6 lah itu masih 6.30 lah. Badan panas itu, berenang. Oh, berenang panas. Gila, laut tuh dingin, seng panas. Dia habis berenang badan panas. Iya dong. Iya, beta pagi-pagi tapi abis itu jang langsung mandi, jang. Kasi dia kering. Bagus itu untuk pernapasan. Anu. Kalau hosa, orang-orang hosa tuh kadang berenang tuh. Nah, gitu. Tang. Ya, ya, ya. Ya, susah banget tuh. Banyak sana tuh, kiri sana tuh. Banyak sana tuh. Oh iya, kan susah banget sana tuh. Jang paksa. Beta bilang antu jang paksa, biar sudah. Paksa. Paksa aja. Paksa. Salah nih. Aduh. Di Batu Merah pante itu musti bongkar supaya katong bisa lia laut. Itu betul. Katong itu, Pak, katong di Maluku, rata-rata katong biking pante jadi panta, to? Mukanya sebenarnya di laut, katong biking panta, jadi kalo kapal-kapal apa masuk orang bisa sore-sore mangael. Ah, orang makang apa juga, tampa dudu di situ. Katong biking begitu. Itu cari daerah-daerah yang semua biking begitu. Katong sa sandiri. Ya. Ambon ini yang pante jadi panta. Muslim. Itu jadi muka. Masalahnya Batu Merah juga raja ikut karena itu penghasilan. Iya, jadi kan di situ kan, iya. Dong pung PAD desa itu. Saya mau contoh pelacuran di atas, saya belum bisa cucu akang. Katong pernah di Jakarta. Masa RT jadi kepala dinas. Iya. Katong lawan wasit deng mati jua kalo. Mas, jang buang tenaga, Mas. Dong le ikan mati, dong. Ya. Hah? Iya. Awas, awas. Beta tau, aku masih begini. Beta tau. Makang kamu. Iko wasit. Iya, memang malah wasit. Ya. 2, 4, 2, 5. Siapa bilang? Aduh, begini. Bagus, pancing langsung mundur. Iya. Bagus, bagus, bagus. Berapa? Bang, tadi itu masuk. Masuk, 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 masuk. Iya, wasit. Wasit. Tadi kalau main, Siapa, siapa nih? Belum game. Belum game. Mana?